Валянціна Пех у сценах радзільнага дома другі раз. Некалькі гадоў таму жанчына нарадзіла тут дачушку, а зусім нядаўна з'явіўся на свет і сынок Арсеній. К знаменательным датам всегда приятно получать подарки. И, ну, повезло, что мы сейчас здесь, и нам этот подарок вот вручили. Для кожнай з жанчын віншаванні, падарункі сталі нечаканасцю, але вельмі прыемнай. Распашункі, вышыванкі і кружкі з беларускім арнаментам уручылі 20 немаўлятам, якія нарадзіліся напярэдадні Дня моладзі. В республике мы первые стартанули с этой акцией «Подари немовляти вышиванку». Она очень милая, хорошая акция. Приятно видеть мам, которые стали впервые мамами, либо уж второй или третий раз. Это замечательно, потому что дети – это есть и сила нашей страны. И чем больше будет у нас молодых граждан, тем богаче будет наша страна. Это замечательно. И такие акции мы хотим продолжать и дальше. Падчас акцыі павіншавалі і тых немаўлят, за якімі ўжо прыехалі бацькі. Это второй ребенок, это девочка, а зовут ее Кира. А второй раз мамой быть очень приятно. Ощущения даже как-то больше переполняют, чем в первый. Конечно, счастлив, несказанно. Уже две девочки. Это безумно приятно, очень тревожно, трогательно. Вот, назвали Александра по календарю святцев. Вот, у нас будет Александр Александрович. Вот, хотелось бы выразить огромную благодарность всему медперсоналу. Матулі упэўнены, вышыванкі стануць для іх дзяцей сапраўднымі абярэгамі на доўгія гады. З пачатку года ў Брэсцкім абласным радзільным доме нарадзілася амаль 6 тысяч хлопчыкаў і дзяўчынак, што на 2% менш, чым за такі перыяд летась. Где-то на 90 детей у нас меньше родилось за 5 месяцев, чем в прошлом году. Вот. Если брать месяц май, то всего лишь там где-то на 20 детей меньше в сравнении с прошлым годом, с маем прошлого года. Акцыя «Падары немаўляці вышыванку» праводзіцца з 25 чэрвеня па 3 ліпеня. Ганна Буйкевіч, Аляксандр Варонін, тэлерадыёкампанія «Брэст».